Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer y mathemateg bellach 14. Priodweddau Israddau undod a chymhwysiad geometrigol undod unity y rhif 1. Ffeithiau allweddol cyntaf gwelwyd yn math bellach 1 bod lluosi rhif cymhlyg gyda cos alpha plus I sin alpha neu e i'r pŵer I alpha yn cylchdroi y pwynt sy'n cael ei gynrychioli gan y rhif cymhlyg a'r ddiagram ar gan trwy ongl alpha yn wrthglocwedd o cwmpas y tardd. Hefyd, ar gyfer y rhif cymhlyg z yn haflu x plus I bod modulus z yw'r rhan real wedi sgwario plus y rhan dychmygol wedi sgwario. A nodwch fod z modulus z wedi sgwario yr un peth a x sgwar plus y sgwar, sy'r un peth a x plus I lluosi x minus I achos mae I wedi sgwario yn minus 1, felly mae'n mynd yn plus 1, felly mae modulus z i gyd y sgwario'r un beth a z lluosi a cyfiau z. Gwelwyd hefyd yn math bellach 1 bod modulus z minus w yn cynrychioli pellter ar ddiagram ar gand rhwng y pwynt sy'n cael ei gynrychioli gan y rhif cymhlyg w a'r pwynt sy'n cael ei gynrychioli gan y rhif cymhlyg z. Fel arfer, w yw'r pwynt sefydlog. Ffeithiau allweddol 2. Enfed isradd rhif cymhlyg. Gwelwyd mai enfed isradd rhif cymhlyg ar e i'r pŵer I theta yw y mynegiad yna ar i'r pŵer 1 dros n e i'r pŵer I theta plus 2k pi i gyd dros n, lle mae k yn mynd o 0 i n minus 1. A yn y ffordd arall o gynrychioli fe, enfed isradd y rhif cymhlyg yn y ffurf pegynlinol ar theta yw felly r i'r pŵer 1 dros n a mae theta yn mynd yn theta plus 2k pi i gyd dros n, lle mae k yn mynd o 0 i n minus 1. Pan fydd enfed isradd rhif cymhlyg ar e i'r pŵer I theta yn cael ei blotio ar ddiagram ar gand, byddant wedi lleoli yn reolaidd o gwmpas cylch radiws i'r pŵer 1 dros n, enfed isradd n, gyda chanol y tardd. Mae'r ffeithiau hyn yn golygu bod yr israddau yn ffurfio polygon reolaidd gyda n ochr. Trydydd ffaith allweddol, enfed isradd undod 1 unity. Gan bod 1 yw'r pwynt yna, mae r yn mynd i fod yn 1, theta yn 0. Felly gallwn ysgrifennu enfed isradd rhif cymhlyg 1 fel e i'r pŵer, so dim r, I 2k pi dros n, lle mae k yn mynd o 0 i n minus 1. A hynny yw 1 os dyw k yn 0, e i'r pŵer I 2 pi dros n, e i'r pŵer I 4 pi dros n, ac yn y blaen i e i'r pŵer I 2 n minus 1 pi dros n. Felly, os ni'n gosod omega fel isradd undod e i'r pŵer I 2 pi dros n, gallwn ysgrifennu restr yr israddau fel 1 ar gyfer yr un gyda k yn 0, omega sgwar, omega cubed, lan i omega i'r pŵer n minus 1. Pan fydd n israddau undod yn cael eu plotio ar ddiagram ar gand, byddant wedi lleoli yn reolaidd o gwmpas cylch radiws 1 gyda chanol y tardd. Ar gyfer pob gwerth n, un vertical y polygon bydd 1 plus 0i, ac os yw n yn eilrif, bydd minus 1 plus 0i hefyd yn vertig i'r polygon. Bydd yr uchelyn real yn linell gymesurol i'r polygon. Ystyriwch saethfed israddau undod.
Felly gallwn ysgrifennu'r saethfed israddau undod fel 1 e i'r pŵer I 2 pi dros 7, e i'r pŵer I 4 pi dros 7, e i'r pŵer I 6 pi dros 7, lan I e i'r pŵer I 12 pi dros 7. Neu 1 omega sgwar, omega cwb, lan I omega 6. Lle mae omega yn e i'r pŵer 2 pi dros 7. Felly gallwn lunio rein ar ddiagram ar gand. 1 dyn ni ar y gwylod, a mae'r lleill yn creu polygon. 7 ochr a ddiagram ar gand bydd yn ffurfio polygon reolaidd gyda 7 ochr canol y tardd, fel wedes I. Felly, dangoswyd y saethfed israddau undod eto ar ddiagram ar gand. Nawr, os y Z0 oedd 1, os ni'n addo Z1 I Z0, ni'n cael y pwynt yma. Dangoswyd hefyd ar y ddiagram y pwyntiau sy'n cael eu cynrychioli, felly dyna Z0 plus Z1, dyna Z0 plus Z1 plus Z2, ac yn y blaen yr holl ffordd o gwmpas. Beth mae'r diagram yn awgrymu am Z0 plus Z1 plus Z2 plus Z3 plus Z4 plus Z5 plus Z6 rydyn ni nôl I 0. Yn gyffredinol, bydd swm pob enfed isradd undod yn 0. Os ysgrifennwn omega fel e i'r pŵer I 2 pi dros n, gallwn ysgrifennu enfed israddau undod fel 1 omega sgwar, omega cwb, lan I omega n minus 1. Felly, mae hwn yn ddyluniad geometreg, n term cyntaf ni'n ar gymhareb cyffredin yn omega, ni'n odio rein, felly dyna'r fformula am swm term cyntaf oedd 1, felly omega i'r pŵer n minus 1, rhaned ag omega minus n yw swm dyluniad geometregol. Mae omega yn enfed isradd o 1, felly omega i'r pŵer n yw 1, felly mae 1 minus 1 dyn ni ar y top, sy'n 0. Neu, mae rhain yn wreiddiau i'r hafaliad z i'r pŵer n minus 1. Maen nhw gyd yn wreiddiau i'r 1. Felly, z i'r pŵer n minus 1 yn haflu 0 yn hafaliad sy'n pob un o'r rhain yn wreiddiau iddo. Felly, adio nhw, swm y gwreiddiau o'r hafaliad yma yw minus b dros a cyfernodau a'r gwreiddiau, sy'ch chi'n cofio, a mae b yw cyfernod z i'r pŵer n minus 1 sy'n 0, felly swm yn 0. Ffeithiau llwyddor 4. Felly, os yw w yn hafelu e i'r pŵer I 2 pi dros n, bydd w i'r pŵer n yn 1. Fel welon ni, gwreiddiau'r hafaliad yw 1 omega sgwar, omega cwb, lan I omega i'r pŵer n minus 1. Felly, ffactorio rhain, byddwn ni'n cael yr holl wreiddiau yna mewn ffactorau. Felly, z minus 1, z minus omega sgwar, yr holl ffordd lan I z minus omega i'r pŵer n minus 1. A ni'n gwybod bod swm yr gwreiddiau yn adio I fod yn 0. Enghraifft cyntaf. Os yw omega yn haflu e i'r pŵer I 2 pi dros 3, a alpha yn haflu 3 plus 8 omega, a beta yn haflu 3 plus 8 omega disgwyrio. Profwch bod alpha plus beta yn haflu minus 2, a didwythwch gwerth alpha beta. Drwy hyn, darganfyddwch hafaliad cwadratig gyda chyfernodau cyfanrifol sydd â gwreiddiau alpha a beta. Felly, profi gwybodaeth yn gyntaf. Felly, ni'n gwybod bod omega 3 i'r pŵer 3 yn haflu 1, a bod swm 1 plus omega sgwar
yn mynd i fod yn 0. Felly alpha plus beta yw 3 plus 8 omega plus 3 plus 8 omega sgwar. Felly mae 6 dyn ni plus 8 omega plus omega sgwar. Omega plus omega sgwar yn mynd i fod yn minus 1. Felly mae gyda ni minus 2 fel swm alpha a beta. Alpha lluosi beta, felly 9 plus 24u plus 24u sgwar plus 64u cubed. Mae u cubed yn 1. Felly 9 plus 24u plus u sgwar, ni'n gwybod yn mynd i fod minus 1, a 64 ar y diwedd, sy'n rhoi i ni nawr 49. Felly mae swm gwreiddiau hafaliad newydd yn minus 2 a mae lluoswm y gwreiddiau yn 49. Felly hafaliad gyda gwreiddiau alpha beta bydd mynegiad gyda'r ddau ffactor yna. Felly sy'n rhoi i ni bod swm y gwreiddiau yn mynd i fod gyda'r x, so minus swm y gwreiddiau, felly minus 2, felly plus 2, a'r lluoswm yn 49. A felly dyna hafaliad cwadratig gyda chyfernodau cyfanrifol. Enghraifft 2. Cynrychiolif y rif cymhlyg Z1 sy'n hafel i i'r pŵer I pi dros 7 gan y pwynt A ar ddiagram ar gand. Darganfyddwch y rifau cymhlyg Z2 a Z3 sy'n cael eu cynrychioli gan y pwyntiau B a C yn ôl eu trefn ar ddiagram ar gand fel bod y triongl ABC yn hafel ochrog gyda chanol y tardd. A beth yw gwerthu a fen fel bod Z1, Z2 a Z3 i gyd yn enfed israddau undod. Felly dyna'r Z1, ni'n gwybod le mae hwnna. Ni moyn bod B a C yn ffurfio triongl hafel ochrog. Felly mae angen bod yr ongl rhwng AB a BC yn 2 pi dros 3, 120. Felly ni'n gwybod bod modulus Z2 yn 1. Felly mae arg Z2 yn mynd i fod yn pi dros 7 plus 2 pi dros 3 sy'n 17 pi dros 21. Felly mae Z2 yw i'r pŵer I 17 pi dros 21. Ar gyfer Z3, mae hwnna hefyd yn mynd i fod yn 1. Modulus hwnna'n 1 arg nawr yn 17 pi dros 21 plus 2 pi dros 3 sy'n nawr yn 31 pi dros 21. Felly mae Z3 yn i'r pŵer I 31 pi dros 21. Felly dyna'r B a C. Beth yw gwerthu a n fel bod Zn, Z1, Z2 a Z3 yn enfed isradd undod. Felly, os y'n ni'n neud Z1 i'r pŵer n, sy'n mynd i fod yn hafel i 1, ni angen hwnna fod yn hafel i 1. Felly mae'r pŵer angen bod yn lluosrif o 2 pi, sef ddod yn y C mewn. Rydym angen bod sain n pi dros 7 yn 0 i ddod â ni i 1. Felly n, pi yn canslo, n yn mynd i fod yn 14 c. Felly mae n yn goffo fod yn lluosrif o 14. Ar gyfer Z2, ni angen hwnna i fod i'r pŵer n i fod yn lluosrif o 2 pi. Felly ni angen y pŵer lluosi i fod yn 2 pi dros lluosi c. Felly 17n mynd i fod yn 42 c. N yn mynd i gorffo fod yn lluosrif o 42. A yr un ola, Z cubed, i'r pŵer n, felly ni angen y pŵer i fod yn lluosrif o 2 pi c. Felly yma mynd i fod 31n yn mynd i fod yn 42 c. Felly mae n i fod yn lluosrif o 42.
mwyn bod e'n gyfanrif positif. Felly mae gwerthu n yn gorfod fod wedyn yn 42. Enghraifft 3. Mae gan hecsagon reolaidd ar ddiagram argand ganol ar bwynt sy'n cynrychioli Z0 yw 5 plus 3i a fertig ar bwynt sy'n cynrychioli Z1 yn haflu 8 plus 7i. Darganfyddwch y rifau cymhlyg sy'n cynrychioli fertigau eraill yr hecsagon. Felly llun, so Z0 yw 5 plus 3i, hwnna yw canol yr hecsagon, mae un cornel yn fertig yn 8 plus 7i. Felly, os gallwn ni draws newid hwn nôl i pwynt 0, ni angen tynnu 5 plus 3i i fynd ar hecsagon nôl i 0. Felly, 5 plus 3i minus 5 plus 3i a mynd yr Z0 nôl i'r tardd. Z1, symud hwnna nôl a ni'n cael 3 plus 4i. Gael hwnna'n U1. Mae nawr, mae hecsagon dyn ni o gwmpas y tardd gyda'r pwyntiau yna. Ni'n gwybod lle mae U1. Felly mae modulus U1 yn 5 a mae arg yn tan minus 1 4 dros 3. Felly ni angen ongl hecsagon i dod o hyd i'r lleill. Felly mae U1 yn 5 i'r pŵer I alpha. Felly, U2 yw delwedd U1 wedi cylchdroad gwrthglocwedd o gwmpas y tardd gyda ongl pi dros 3. Felly, U2 yw U1 lluosi i'r pŵer I pi dros 3, sy'n 5 wedyn i'r pŵer alpha plus I alpha plus pi dros 3. A U3 yw delwedd U1 wedi cylchdroad gwrthglocwedd o gwmpas y tardd gyda ongl 2 pi dros 3. Felly 5 i'r pŵer I alpha plus 2 pi dros 3. A dyna y lleill U4, U5, U6 yn ni'n rhoi'r pwyntiau yna i ni. A ni'n gwybod bod alpha yn tan minus 1, 4 dros 3. Felly, UK, sef unrhyw un o'n nhw, yw 5 i'r pŵer I alpha plus K minus 1. 5 dyn ni fyna, 6 yw U6. Felly, K minus 1 lluosi pi dros 2. A mae K yn mynd o 1 i 6. Felly, ni wedi dod o hyd i'r fertigau pan mae U0 wrth y tardd, symud yn ôl nawr i leoddau i ddechrau, a ni'n cael OK yw hwnna. Felly, ZK yn mynd i fod yn UK plus 5 plus 3i tro yma. Felly, ZK yn mynd i fod yn 5 plus 3i plus 5 i'r pŵer I alpha plus K minus 1 pi dros 3 ar gyfer bob un ohonyn nhw, a alpha yn tan minus 1 4 dros 3. A dyna yr pwyntiau i gyd. Enghraifft 4. Mae A, B, C, D ac E yn bwyntiau ar gylch radiws R sy'n ffurfio pentagon reolaidd. Profwch bod A i B wedi sgwario plus A i C wedi sgwario plus A i D wedi sgwario plus A i E wedi sgwario yn 10. Diffiniwn uchelennau fel bod canol y pentagon ar y tardd a vertig A yw'r pwynt 1, 0. Felly, ni'n mynd i greu'r pentagon fel bod o gwmpas y tardd a wedi ddechrau gyda Z1 yn 1, 0. Felly, W yn mynd i fod yn 2, E i'r pŵer 2 pi I dros 5, a mae W5 yn mynd i fod yn 1, felly y gwreiddiau yw 1, U1 plus U plus U sgwar plus U cube plus U4 wedyn yn rhoi 0 i ni. Felly mae A yn mynd i fod yn cyfateb i'r pwynt Z1 sy'n 1, B
yn mynd i fod yn cyfateb i'r pwynt Z2 sy'n W C i'r pwynt Z3 sy'n W sgwar, D i'r pwynt Z4 sy'n W cubed ac E i Z5 sy'n W i'r pŵer 4. Dyna ni. Sylwch fod W ac W4 yn bar o rifau cymhlyg cyfiau. A bod W2, W wedi sgwario W cubed hefyd yn bar o rifau cymhlyg cyfiau. Felly gyda chymesuredd, mae AB disgwyrio plus AC disgwyrio plus AD disgwyrio plus AE disgwyrio yr un peth a 2 waith AB disgwyrio a 2 waith AC disgwyrio. Felly Z2 minus Z1 yw AB, modulus hwnna wedi sgwario, plus Z3 minus Z1, felly'r pellter yna wedi sgwario. Felly W minus 1 a W sgwar minus 1 sy'n y ddau modulus. A ni'n gwybod bod modulus wedi sgwario'r un beth a cyfiau y ddau. Felly W minus 1 lliosi cyfiau W minus 1 a W sgwar minus 1 lliosi cyfiau W sgwar minus 1. A ni hefyd yn gwybod bod W cyfiau W minus 1 yr un beth a cyfiau W minus 1 ar wahân. A'r un peth am W sgwar minus 1. Felly mae W yn haflu W4, oedd W sgwar modulus, nag ddim, cyfiau W yn haflu W4 a cyfiau W sgwar yn haflu W3, felly ni'n gallu gosod rhain yn ôl. Lliosi mas, a mae gyda ni W i'r pŵer 5 minus W i'r pŵer 4 plus 1 plus W i'r pŵer 5 minus W disgwario minus W cubed plus 1. Casglu'r cymeru'r minus mas, a ni'n gallu cael W plus W sgwar plus W cubed plus W4. Ni'n gwybod bod W i'r pŵer 5 yn 1, a mae swm y lleill yn 0, felly mae minus 1 gyda ni ar gyfer swm W plus W sgwar plus W cubed plus W4, a mae hwnna'n rhoi 10 i ni. Trwy helaethiad, bydd hwn yn wir am unrhyw werth ar gyfer y radiws. A dyna ddiwedd yr cyflwyniad ar priodweddau israddau undod.